Bon, na mi bisa, en berdad trabou pa Corsou bisa por fin mensahe yega, por fin um, parlamento a comprende cu ta bon pa hiba coge Corte Internacional. Nos a mira cu tin parlamentonan den Reino tambe cu a bin ta comprende esaki. Dicon? Pasobra simplemente coho ta algo cu a trece division den nos pais. Bo ta mira nos cu nos ta discuti, pero semper ta bon no laga nos cu nos, nan contra nos. Laga simplemente un organo independiente, den e caso aki Corte Internacional di Nacion Uni dicidi esaki. Colega Remy Bas Manuela pa hopi tempo e prome cu a sali bisa esaki, nos ta corda prome a bagetalis'e, no a tum'e na serio, hasta hendenan ta bisa ta ke cos ke mucha homber ta papia, pero awe nos ta para un caminda cu ex politiconan y tambe politiconan a cuminsa papia riba esaki, pasobra a bin ta tuma nota cu coho ta trapa derechonan fundamental di nos sistema. Por ehèmpel, artíkulo 73 ku ta bisa ku kada pais mester tin outodeterminashon, ke men direkshon propio, pero tambe gobernashon liber. Institutonan gubernamental mester ta liber i independiente. Den nos kaso, nos tin lei di konsenso, nos tin yen kos ku no ta kuadra, sigur koko ku ke bin dominá awor aki. P'esei nos ta di opinion ku laga Korte Internashonal hasi esaki. Mi ta kere ta bon pa kolega Remy Bas Manuela mes tambe elaborá un tiki riba e parti kontenido pa loke ta trata e Nashonnan Uní mes? Sí, e ta lo siguiente, A base di e relashonnan ku Reino tin na Nashonnan Uní, mi tin di bisa ku fásilmente nos por bira ban i manda e koho na e Instituto Vienna Convention on the Law on Treaties, na bon hulandes bisa verdragenrecht. Akinanan kiko bo ta baña bo kuné? Ku paisnan ora nan ta drenta akuerdonan ku otro, bo ta haña bo ku nan a base di nan asamblea nan ta sinta konhuntamente i deliberá i wak ku E tratado ku bo ta firmando komo pais, e akuerdo pa ku otro, ku ta algu ku por mira lus di dia si òf no. Dus mirando ku nos ta miembro di Nashonnan Uní den Reino, fásilmente nos por afiliá i laga nan tuts esaki pa nos pais.